Kaynaşlı Belediye Başkanı Eftal Altundal, belediyenin ihtiyaç duyduğu iş makinesi için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın kapısını çaldı. Yapılan görüşmelerin ardından bakanlık, belediyenin ihtiyacı olan kepçeyi Kaynaşlı Belediyesi'ne gönderdi. Düzenlenen törenle Kaynaşlı Belediyesi'nin araç filosu envanterine dahil edilen iş makinesi, kesilen kurbanın ardından ilçede hizmet vermeye başladı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Kaynaşlı Belediye Başkanı Eftal Altundal, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından belediyemize hibe edilen kepçe, belediye envanterine dahil edilmiştir. Emeği geçenlere ve Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ederiz dedi.